Na abarimi bekemerie kagwa korwa ase ekegwanda kya Nyabuminte Nyangoko imegwadia nyama ya ebunge ya West Mugirango igwanya kaba korokia mugokobo ritukulia lero asabanya kaba bagochengera gosiba kogokera oko origesa ligi ya kubatakana amo neligorigirigia ekagwa ya betega konigwa enga kieiga ya itire gose mwakoyo nigobo igo banya kaba bakorwa esegeto gosiba kogwesegeto kwenda gusimeka na kulema ekemerie kyo libagenda tukwanyodra ligesa ligi ya asijinsa mechi muna kutumanya muri kitofati ka December barose chikabu cyo kuri mugondo ujiwe ka factory isangi akiri kingi ya kitoa grade iye kwateri wina nase chiro iro wafando batora nase igeikaro kyogosieka umwaka pose anyo general meeting ekyo kyabareta mo abarimi bekawa kurase kewanda kya Nyabuminte eryo kumanyiwa inakyo bonchorere bwabo bwakore wikabarabwo wakanwa kibesa kyabo ene anyo general meeting eyo kwane byasa byabarimi kana kiba kori byasa bya umwaka mugima wikatwa bakanire rero iyo bine kubwatia tubwate Nyabuminte kwa factory nya factory ntale ku Nyabuminte main inaende yari tujiba singi ya 102 and 70 cents Nyabuminte Nyangoko yere 02 na borobu bani wa tizingi 100 na senti 55 kioge ero 03 nero njate mtayari ete 202 85 cents nonya nigo abarimi baria batarasimeka ekawa nigo basemiwe koyesimeka puna nigo yabeire yerigori rinene naigo mbwango erasirie obotaka ase chinga kahawa ni gold vile tunajua bei imekuwa mzuri na tunawahimiza ya kwamba waongeze acreage ya kahawa waitunze vizuri waweke mbolea wapate mapato mzuri se ensemo y'abarai abo batenenderete ebigwanda byekawa nigo basegetirwe koba abasyoku kila kitu natakikana kama ni nyumba ya Nairobi ile pesa inatoka huko tunaelezewa inaenda hivi wacha wakawa waelezee vizuri kabisa mnaelewa hii ienda wake kubatekana amanaya nigo abaremi kurase kiwanda ikeiga bagokeire ugwakanwa ukuya ase umwaka uyu na baganirie abana siasa tibabaisa wesoana nigati eryo koreta siasa aso boremi bwekawa abaremi baminto ko batebya tutigana na siasa ligo lieri liachirie kawa torende kawa tonyora ligo lieri egere usindi tokonyera abana murojero goro yachire roche rogoro ya akiko bareti bwere Nyamira tigeseria abasanja bagocho okonya goikaransa kobeka chi meeting yokorwani basari oboremi bwaito si tokubani ngambia mono asemereme mbia baokora ekagwa twari kuri chisiringi 10-15 lakini bono chire miago chigoro igo tigaba abarime bamindu to ende mugondo tokore gas na into tochore kagu torete kagwengia erindo boremi bwaito bagenda katotigarete asenganeye yoboremi nigo igatia barimi baorokia ugutagokiwa kwabo asekemerigie chae anene maiga ya maguri ye bonus kurariwa ase barorekana komomocha omoseneta unyamira erikyo kongo mogeni ase ugutaigirira omoremi wechae eryo anyore rigesa rigia mogeni ngoma tebiana kisi ase eria bwatatige agende borongeiga eseneti nerego etie bintu abolinga yechae yaito yachiete agocha gototebye samatanga ye nero enjira eyemo yokubaenekeria abaremi bekemerigie kawa korwase kiwanda ikeiga kya Nyangoko obwene naboigo obwasyoku igoro ye biasara byabo byekemerie keiga gya ekawa Gingo reporter Gatembe korwa Nyangoko igiye gutuka imeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad December